بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Нобэрей ди дерсри икӏи хьэдис дерс япыдощэж адэкӏэ нэхъыбэу мылъкум нэхъ теухуауэ къызэрыкӏуар мы иужьрей хьэдисхэр иджыри къыздэсым Имам ан-Нэуэуи рахьимэхуллах мылъку мылъкум мылъку уимыӏэным е мылъкум удимыхьэхыным нэхъ тригъащӏэу, а лъэныкъуэм нэхъ тригъэчыныхьурэ куэд къихьа аятми хьэдисым икӏи. Ауэ абдежым дей дыфӏэмыкӏыу дэ занщӏэу зэпкърытха хьэдисхэр псори, аятхэр хьэдисхэр зэхуэхьыжын зэрыхуейр зы лъэныкъуэ иребгъэшэхыу мыдрей кӏэрыщӏауэ къэбгъанэ зэрымыхъунур. Ауэ езыми мыдкӏэ иджысту нобэ дызыхыхьэнумкӏи къигъэлъэгъуэну нэгъуэщӏ лъэныкъуи ӏуэхум зэриӏэр. Ауэ абы ипэ къихуэу дэрс кӏуам дызэджам тӏэкӏу псынщӏэу дыблэкӏыжынщи, иужьрейуэ зи гугъу тщӏатэр псалъащхьэу Нэуэуи рахьимэхуллах ищӏатэр Ат-танафус фи умурил ахира, ахърэт ӏуэхухэм теухуауэ укъызыдэжэн, узэпеуэн. Узэпеуэмэ, укъызэдэжэмэ, мис абыхэм теухуауэ укъызэдэжэн нэгъуэщӏ ӏуэхум. Ауэдэу икӏи абы гъусэ хуищӏыжа берычэт зыхэлъым, Алыхьым и берычэтыр зыхэлъым нэхъыбэ пщӏын жери икӏи аитӏур зэгъусэ ищӏа. Аяту закъуэ къихьар, Уэ фи залика фальетанафасил мутанафисун, жиӏэр. Мис абы теухуауэ зыкъызыдэжэхэр къыздрежэ, жи. Сытым теухуауэ? Псапэ щӏэн, ауэ псапэ щӏэным сыт узыхуишэжыр? Къуигъэлэжьыр сыт? Тӏэ, мис а жэнэтым илъыр, абы илъ фӏыгъуэхэм теухуауэ аятхэр къэкӏуа иужькӏэ, мис абы теухуауэ къызыдэжэхэр къыздрежэ, зэпеуэхэр зыщызэпреуэ. Ауэдэ дыдэу абы ещхьуи, уэ фи залика лимисли хаза фалья'малил гьамилун жиӏэу, мис ауэдэ, мис ауэдэ гуэркӏэ зыгуэр зылэжьынухэм ирелэжь жиӏэу, абы ещхьыркъабзэщ а аятыр икӏи. Аращи, укъызыдэжэнумэ, япэ дыдэ итыр ахърэт ӏуэхура. Уи ахърэт ӏуэхур зэфӏэкӏамэ, итӏанэ дунягъэ ӏуэхукӏэ укъызыдэжэ хъуну, ара? Хьэмэрэ уи дуней ӏуэхур зэфӏэкӏа иужькӏэ ахърэт ӏуэхукӏэ укъыщызыдэжэнур. Мис нэмэз, псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэз, нэмэз щӏын хуей. Нэмэзыр псом япэ ибгъэщрэ, хьэмэрэ псом иужь къибнэрэ? Уи ӏуэхухэр псори зэфӏэкӏа иужькӏэ итӏанэ нэмэзыр хуиту сщӏынщ жыпӏэрэ? Хьэмэрэ нэмэзыр хуиту сщӏынщи, итӏанэ адрей ӏуэхухэр сщӏэнщ жыпӏэрэ? Ар куэд иӏыгъщ. Цӏыхум и щхьэ къыщигъэпцӏэж щыӏэ, модэу сщӏынщи, модрей сщӏыжу щытмэ нэхъ дахэ хъунущ, жиӏэурэ щызригъэдзэкӏ щыӏэ. Хьэдису къэкӏуар куэд къихьакъым дежым дей Нэуэуи щӏалэм теухуауэ, щӏалэр Ибн Аббас щытатэ. Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам щысу зэфэн гуэр къыхуахьа, шэ къыхуахьа. Къыздыхуахьам езыр ефэри ижьырабгъумкӏэ щӏалэ, щӏалэщӏэ щыст, сэмэгурабгъумкӏэ нэхъыжьхэр щыст. Арати, щӏалэрат нэхъ зи хьэкъыр, нэхъыжь тхьэмадэм и ужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэу хьэкъыр къызылъысыр абы ижьырабгъумкӏэ щысрати, абы зыхуигъазэри жриӏа, Уэ уи хьэкъыр мыбыхэм естымэ, дауэ уеплърэ, жери икӏи. Ди щӏалэм идаӏым, ар сэ си хьэкъыу щыщыткӏэ сэ къызэтыж. Сэ уэ иужькӏэ уэрэ сэрэ ди зэхуаку зыри къыдэзгъэувэну сыхуейкъым, жиӏа. Ани уэ уефа, а уэ узэфам, а къэнам сэ адэкӏэ сефэну сыхуей. Мыщымыуэдизым къекӏуэкӏа иужькӏэ сэ сыхэфыжыну сыхуейкъым, жиӏэ хуэдэу. Ауэдизым къекӏуэкӏмэ, нэхъ берычэтыр нэхъыбэж хъункӏэ хъунт къапщтэмэ, Абу Бэкри, Умэри, нэгъуэщӏи ар лъэӏэсауэ. Ауэ ауэ ар нэхъ къыхиха щӏалэм икӏи хуитщ, абыкӏэ ауэдэ хуитыныгъэ иӏэ. Мис ар а берычэтыр нэхъыбэ пщӏын жыхуиӏэра, берычэт къызыхэкӏыу Алыхьым берычэт зыхилъхьам къыхэпхын, къыхэпхыфыну щытмэ. Пегъымбар алейхи сэлату уэсэламыр берычэт защӏэу зыхэлъу щыта и псалъэхэри, и ӏуэхущӏафэхэри икӏи уеблэмэ и ӏэпкълъэпкъыр икӏи ӏэпкълъэпкъым дылъэӏэсарэт е ӏэпкълъэпкъым къыпкърыкӏа гуэр е и щхьэц гуэр диӏэ хъуарэт жаӏэу мис абы хущӏэхъуэпсу щыта, ар нэгъуэщӏ цӏыхухэм ещхьтэкъым. Мыр абы щыщщ. Иужь дыдэу хьэдис къэкӏуар Аюб алейхи сэлам теухуа хъыбарра, ар икӏи мис а тэбэррук жыхуиӏэм, берычэтыр нэхъыбэ щӏын жыхуиӏэм теухуауэ къихьауэра Аюб алейхи сэлам зигъэкъабзэу жи, зигъэкъабзэу зыщӏыпӏэ щӏэту къытещащэу щӏидзащ жи зыгуэр. Къытещащэ сыт? Хьэпӏацӏэ гуэр къытещащэт. Е зэрыщыт дыдэ жытӏэнщи, дэрс кӏуам жыдмыӏами, мацӏэ жыхуиӏэра, джэрад. Ар дэ къыщежьам дей куэд мэхъут ар. Мащӏэу флъэгъуа мацӏэ? Ар куэд мэхъу, ауэ ар къытещащэу щӏидзащ. Къытещащэр а хьэпӏацӏэратэкъым, атӏэ а хьэпӏацӏэм, хьэпӏацӏэр дыщ. Е дыщэ хъуауэ, е дыщэм ещхь хъуауэ, мис апхуэдэу къытещащэт. Къыщытещащэм зыгуэр щӏиубыдэри, щӏиубыдауэ иригъэщащэт, жи Аюб алейхи сэлам. Ауэдэу щищӏым Тхьэшхуэр къеджэри, Абы укъыхуэзгъэнат уэ, Аюб, жери къеджащ, жи, зыкъыхуигъэза хуэдэ. Абы ухуэныкъуэт уэ, жери. Арати, нтӏэ сыхуэныкъуэщ, жиӏа. Уэ къызэпта псоми сыхуэныкъуэ, а берычэтыр сэ зыхэзгъэкӏыжыну сысейщ ар, жиӏэу мис ауэдэ гуэру жиӏа Аюб алейхи сэлам. Мыр мыбы щхьа и пщӏэр нэхъ лъахъшэ хъуакъым Аюб алейхи сэлам бегъымбарым. А Тхьэшхуэми ауэдэу зыкъыщыхуигъэзар хьэ къэпщтэххэрэ къыжриӏэуратэкъым. Ар къищтэн щхьэкӏэт ауэдэу къыщӏигъэхъуар, а гъэщӏэгъуэныр къыщӏыдигъэхъуар арат. Атӏэ мис а жиӏар жригъэӏэн щхьэкӏэ къыщӏэкӏынщ. Сэ уи берычэтым сыхуэныкъуэ. Уэ уи дей къикӏамэ, ар зылъэзгъэӏэсыну сыхуей, жиӏэу, мис ар жригъэӏэну зыкъыхуигъэза, мис ар къыщӏыдишын папщӏэ, мис ар къыдришеин папщӏэ жыпӏэ хъуну. Аюб алейхи сэлам и хъыбарым дыблэкӏат, ар шыӏэныгъэшхуэ хэлъу щыта Ниӏмэл абд жиӏэу къэкӏуа абы и хъыбар. Цӏыху, цӏыхуфӏт ар, цӏыху хьэлэмэтт жиӏэу. Аращи, абы и лэжьыгъэхэр псори дэбгъуэн хэмылъу щытын хуей, ауэдэ цӏэ къилэжьын щхьэкӏэ. Мыри абы щыщщ. Мыри абы щыщщ. Иджы абы ехьэлӏауэ тӏэкӏу и кӏэм дэрс кӏуам къыхэдгъэщат, а зыщӏыпӏэ зыгуэр къыщещэщэхым и дей къэпщып хъунурэ мыхъунурэ. Лъэныкъуэкӏэ Алыхь Тэхьэлам къригъэщэщэхымрэ мыкӏэ цӏыхухэм кърагъэщэщэхымрэ зэщхьым, ара? Аращи, ар хъуну, мис а хьэгъуэлӏыгъуэ сытхэм, нысашэ сытхэм и дей кърагъэщэщэх. Жьгъей е мыжьгъей. Хьэмэрэ жьгъейм ӏэджи къывогъэкӏ фэ иджыту. Жьгъейм а тхылъымпӏэри хевгъэубыдэ си гугъэ. Нэгъуэщӏ сыт кърагъэщэщэхыр? ӏэфӏыкӏэ. Тэрчхэм нэгъуэщӏ фиӏэ хъун, ара? Фэ сыт къевгъэщэщэхыр? Мис абы дауэ феплърэ Аюб алейхьиссэлам и хъыбарым зыгуэркӏэ ебгъэщхьу, ар дахэщ, хъарзынэщ жыпӏэну, хабзэ дахэхэм щыщ жыпӏэну, хьэмэрэ хьэуэ, ар абы ещхьыххэкъым икӏи хабзэ мыхъумыщӏэщ, ауэдэу мылъкур исраф пщӏы хъунукъым зы лъэныкъуэкӏэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ абдежым дей зыр зым, зыр зым еӏунщӏу, зэрызехьэу. Къызэращыпыр, ари дахэкъым, мылъкум ауэдизу итхьэкъуа хуэдэу къэлъэгъуэныр, ауэдэфэ ятеукӏыныр жыхуиӏэр. Ауэдэу щыт-тӏэ ар. Ауэдэ дыдэуи жызыӏа щыӏэ щӏэныгъэлӏ, ар дахэкъым жиӏэу. Тӏэкӏу зыщхьэщызыдза щыӏэ, къебгъэщэщэхыныр тэмэм, ауэ къэпщыпыныр тэмэмкъым жызыӏа щыӏэ. Щытмэ, къэпщыпу щытмэ, тӏэкӏу емыкӏу гуэр блэжьа хуэдэ мэхъу. Дыдэкӏэ балигъхэм къащыпыр ар. Сабийхэр нэхъ зытеухуар. Кърагъэщэщэхым елъытауэ нэгъуэщӏхэри хыхьэнкӏэри хъуну, ара? Сабийхэм нэмыщӏ нэгъуэщӏ абы хэмытмэ, ауэдэу мыхьэр илъкъым абы. Сабийхэм нэхъыбэ хуадэ, балигъхэм хуамыдэ, сабийхэм хуадэ, балигъым къемыкӏур сабийм къокӏу, ара? Ара. Ауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр ягъэ мыкӏыну ара? Ауэдиз илъкъым жаӏэ абы. Ар ауэдэхэм дей хабзэу щагъэувауэ лъэпкъ куэдым яӏэщ ар. Адыгэм и закъуэм, хьэрыпым яӏэ, нэгъуэщӏхэми яӏэ. Мыкӏэ пыухыкӏауэ мыр хьэрэмщ, хъухэнукъым жиӏэу зыри къакӏуэ, къыщымыкӏуэкӏэ лъабжьэу къэщтэн хуейр сыт? Хьэлэлра? Итӏанэ а хьэгъуэлӏыгъуэ ӏуэхухэм, а нысашэ нэгъуэщӏ, мис абыхэм тӏэкӏу нэхъ тыншу бгъэдохьэ диныр. Игъэткӏийкъым. Модрейхэм дей узыхуимытым мыдрей ухуиту ауэдэу щыт, нэхъ тынш, нэхъ зыӏухауэ. Аращи, мыри абы зыгуэркӏэ хеубыдэ. Абы ещхьщ зыгуэркӏэ жызори а Аюб алейхьиссэлам и хъыбар, ар дэлил абы хуэзыщӏа щыӏэ. Пегъэмбарым алейхьиссалату уэсселам къурмэн куэду иукӏри, а иукӏар иӏэ щхьэж къыхуэщтэр кърырещтэ, жиӏэри, мис ауэдэу хуит ищӏауэ щыта, ари абы зыгуэркӏэ ещхьщ, жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Ара абы теухуауэ къыкӏэлъыкӏуэ псалъащхьэр? Мис иджы къулеягъэм теухуауэ, къулейхэм теухуауэ зыгуэр къокӏуэ. Бабу фадлил гъэнийи шакир. Къулейм фӏыгъуэу бгъэдэлъыр. Ани укъулеиным абы фӏыгъуагъэу хэлъыр, абы хъеру хэлъыр. Ауэ къулей жиӏэу къигъанэкъым, атӏэ шакир. Шакирыр сыт къикӏыр? Фӏыщӏэ зыщӏра шыкур, шыкур зылэжьра и мылъкумкӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, адэкӏэ зэпкърехыжри, ар мылъкур къызыхэхыпхъэм къыхэзыхыу, зыхэлъхьапхъэм хэзылъхьэжращ. Мис ауэдэу щытыр, мис ауэдэ къулей, мис ара фӏыщӏэ зыщӏ жыхуаӏэр икӏи, мис ар тэмэм, ар дахэ, хъер. Мис абы тепсэлъыхьынура Нэуэуир рахьимэхуллах. Мылъкур къызыхэхыпхъэм къыхихыу. Мылъкур дауэдэу къызэралэжь, е щэн-щэхуэнкӏэ зэӏэпахыурэ къалэжь, е зыгуэр цӏыхур къыхуоупсэ, зыгуэри кърырет, е щӏэину къыхуонэ, ара? Зыгуэр дунейм ехыжри щӏэину къыхуонэ, мис ахэр псорикӏи а хьэлэлу къыхэхъуэхэм ящыщщ. Мис ауэдэ лъэныкъуэкӏэ къыхэхъуауэ. Мыдкӏэ зэригъэкӏуэдыжри ауэдэу, хьэлэлкӏэ, фӏыкӏэ, хъеркӏэ, е езым къалэну къытохуэ, зы ӏуэхугъуэ гуэр зыщӏыпӏэ хилъхьэн хуейуэ къытохуэри, псалъэм папщӏэ сэджыт итын хуей, е кэффарэ гуэр щхьэщитыкӏыжын хуей, е нузыр гуэр ищӏащи, а нузырыр игъэзэщӏэжын хуей. Мис ахэр псори уаджиб хъуа абы и деи, мис абы хелъхьэ мылъкури, абы хуитщ. Е езым и закъуэ мыхъуу уаджиб кифаи, фард кифае жыхуаӏэм хуэдэу къатехуауэ щытщ гупми, а гупым къатехуар сэ ящхьэщысхын, сэ абыкӏэ псапэ къэсхьынщ, жерикӏи доӏэпыкъу зыгуэрым, доӏэпыкъури, мис абыкӏэ псапэ къехь. Е абы нэмысми, а уаджибым, айними, кифаими нэмысу щытми, псапэ лей зыхужаӏэм хуэдэу, мис апхуэдэу егъэкӏуэд и мылъкури, ари хъер. Мис ар псори хеубыдэ а къулей фӏыщӏэ зыщӏ жыхуиӏэм. Мис апхуэдэу щыту щытмэ, къулейм и ӏуэхур фӏыуэра. Аяту къихьыр япэ дыдэ Аль-Лейл сурэм фэӏэмма мэн а'та уэттакъа жиӏэу къригъажьэрэ. Тхьэшынагъэ хэлъу зытарщ. Е щхьэхуэу къапщу щытмэ, зи мылъкум хэзыгъэкӏыр тхьэшынагъи зыхэлъ. Е зыпыщӏэжи тхьэшынагъэ хэлъти хигъэкӏа зыгуэр. Уэсэддэкъэ бил-хьусна, хьуснарикӏи пэжу къибжащ. Яни и акъидэри тэмэм, и фӏэщхъуныгъэкӏи тэмэм, и фӏэщ мэхъу дахэр. Сыт дахэр? Дахэу сыт абы и фӏэщ хъур? Дахэ жаӏэм сыт игу къэкӏыр? И щхьэгъусэ дахэм жиӏар и фӏэщ мэхъу жыпӏэу зэбдзэкӏыу щытмэ. Дауэ феплърэ? Зэдгъэдзэкӏа хъуну аятыр? Езыр дахэ псалъэм ар дыдэр къикӏыуи зыщӏыпӏэ дей къыхощ Къурӏэным, ауэ мыбдей ара дахэ псалъэм къикӏыр псом нэхъ дахэ дыдэу щыӏэр цӏыхур зыщӏэхъуэпсыр жэнэтыра. Аращи, мис ар и фӏэщ мэхъу ахърэтым ар зэрыщыӏэр. Аращи, ауэдэ фэсэнуяссируху лил-юсра. Мис ауэдэ и ӏуэхур тынш щытщӏынущ, адэкӏэ къыпэщылъ ӏуэхур псынщӏэ щытщӏынущ. Иджы зыта жи, зыгуэр зытар, зи мылъкум зыгуэр хэзыгъэкӏар. Зыгуэр мылъкум хэбгъэкӏын щхьэ уиӏэн хуейӏэ? Уиӏэн щхьэ къэблэжьын хуей, къыпхэхъуэн хуей зыгуэру. Ара щӏыжиӏэр, а къулей щӏыжиӏэр. Мис мыбы ухиубыдэн щхьэкӏэ а къулеягъэм щыщ зыгуэр цӏыхум бгъэдэлъын хуей. Мис мыбы фӏыгъуэ къыщыкӏуа цӏыхум къехъулӏэн щхьэкӏэ. Фэсэнуяссируху лил-юсра, абы къедгъэхъулӏэнущ адэкӏэ фӏыр, хъерыр, а жэнэтым зышэнур. Ани цӏыхум фӏыгъуэ гуэр елэжь, фӏы гуэр, хъер гуэр елэжьри, ар зэрилэжьам щхьэкӏэ адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэнури псынщӏэ щытщӏэнущ жиӏэурэ. Нэгъуэщӏ жыпӏэу щытмэ, а зы лэжьыгъэм имызакъуэу, мис ар зэрищӏам щхьэкӏэ абы къыпытыжу нэгъуэщӏхэри къедгъэхъулӏэну, адрейм къыпытыжу нэгъуэщӏхэри къедгъэхъулӏэнущ. Аращи, зы лъэбакъуэ цӏыхум ичу щытмэ, адэкӏэ Алыхь Тэхьэлам псынщӏэ щищӏурэ кӏуэцӏрокӏ цӏыхум. Мис ар фӏыгъуэшхуэ, ара щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр. Псапэм, псапэм и псапэр псапэщ жаӏэ. Яни псапэ болэжьри, абы и псапэу псапэ аргуэру уегъэлэжь Алыхь Тэхьэлам. Гуэныхьым и тезырыр гуэныхьщ жаӏэ. Гуэныхь къэпхьа, мис абы и тезыр къыптрилъхьэу аргуэру гуэныхь къыпӏэщӏощӏэ, аргуэру гуэныхь къыпӏэщӏощӏэ. Ани зыр адрейм къытохъукӏыж жиӏэурэ, фӏым фӏы къешэ, ӏейм ӏей къешэ, псори зыпыщӏэжа. Псапэ закъуэ щыӏэкъым, гуэныхь закъуи щыӏэкъым. Атӏэ зы псапэм нэгъуэщӏ псапэ и гъусэ, зы гуэныхьым нэгъуэщӏ гуэныхь и гъусэ. Ахэр я зырыз я закъуэу къежьэу, я закъуэу кӏуэдыж. Мис ар тщыгъупщэ хъунукъым зэикӏи. Зы фӏым фӏы къыкӏэлъокӏуэ, ӏейм ӏей къыкӏэлъокӏуэ. Фӏы цӏыхум елэжьауэ щытмэ, а фӏым нэгъуэщӏ фӏыгъуэшхуэ куэдым я бжэр къызэӏуех. ӏункӏыбзэм хуэдэурэ а зы фӏыр, а зы псапэр. ӏункӏыбзэ хуэдэу зэӏуехри, адэкӏэ къыкӏэлъокӏуэ адрей фӏыгъуэхэр. Къыкӏэлъыкӏуэу а сурэ дыдэм щыщ Уэсэюджэннэбухьэл аткъа, а жыхьэнэмэм къелынущ, пэжыжьэ, пэжыжьэу къыбгъэдашынущ. Хэт аль-аткъа, тхьэшынагъэ нэхъ зыхэлъ е тхьэшынагъэ зыхэлъ? Хэт ар? Адэкӏэ зэпкърехыж. Аллази юӏти малэху етэзэкка. Зигъэкъэбзэжу и мылъкур зытыращ. Зыгуэр ирет тхьэмыщкӏэм, факъырэм. Уама ли ахьадин гьиндэху мин ни'мэтин туджза. Икӏи зыми Фӏыщӏэ яхуищӏын хуэдэу зыми и щӏыхуэ телъкъым, жи абы, ар зыщӏэм. Атӏэ щӏищӏэр сыт ар? Зыгуэрым и щӏыхуэ телъу хуищӏэжура? Атӏэ илла бтигъаа уэджхи рэббихил а'ла, и Тхьэм, и Тхьэ лъагэм и арэзыныгъэр къилъыхъуэу ищӏэуращ. Мы аятыр къехыным зыгуэр щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ жаӏэ зы лӏы гуэр. Хэт ищӏэрэ? Лӏо ар щӏы-Абу Бэкр? А? Нтӏэ Абу Бэкр радий Аллаху анхум япэ зыри ищу щытакъым. Зыри текӏыу щытакъым псапэ щӏэным теухуауэ. Мис мы аятхэр къыщӏехар Абу Бэкр жаӏэ. Мис мы сыфэтхэр псори Абу Бэкр тохуэ. Тхьэшынагъэри ара, мыкӏэ и мылъкум куэд хигъэкӏыу зэрыщытари ара, мыкӏэ зыми и щӏыхуэ телътэкъым. Зыгуэрым хуищӏэжын хуейуэ. Атӏэ ищӏэр щӏищӏэр моращ, жери Алыхь Тэхьэлам къыхегъэщ и цӏэр. Ауэ абы ещхьу хэт щыӏэу щытми, псори абы хиубыдэну ара? Абу Бэкр щхьэусыгъуэ хуэхъуа щхьэкӏэ адрейхэри абы хиубыдэну. Абу Бэкр теухуауэ тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэнщи, а ищӏахэм щыщу, и псапэщӏэкӏэхэм щыщу иджыри Мэккэ дэсу, зи щхьэ хуимытыжу гугъу ирагъэхьу щыта муслъымэнхэр щхьэхуит къищӏыжурэ иутӏыпщыжу щыта. Нэхъ зи цӏэ хэт къыхэщыр абы теухуауэ? Билал, радиаллаху анху. Мис ар къиутӏыпщыжауэ щыта, ауэ зэриутӏыпщыжар къихъуэжауэ щытауэра? Умэйе бин Хъэлэф жери а инатырат ар зейрикӏи, ар Абу Бэкр и деж щыӏэу иӏэу пщылӏ гуэр щытхъушхуэ иӏэу, уасэшхуи хуагъазэу мис ауэдэ гуэр иӏэти, мо Билал и уасэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъыбэ и уасэт ар езыхэм я къэбжыкӏэмкӏэ. Мис ар къызэптымэ мыр узот, жери зэрахъуэжауэ щыта, иужькӏэ щхьэхуит къищӏыжа Абу Бэкр радиаллаху анху. Ауэ дин лъэныкъуэкӏэ, дин гупсысэкӏэ уиӏэу щытмэ, ар зэбгъапщэу щытмэ, зэикӏи я уасэ зыхуэдэну хэт иришэхынур? Билал радиаллаху анху. Ауэдизу гугъу ирагъэхьу ирихьэлӏат Абу Бэкр радиаллаху анхуми, мы тхьэмыщкӏэм теухуауэ модиз бэлыхьыр махьэ теплъхьэрэ, Алыхьым тӏэкӏу фыщышынэ хъунуӏэ? Щыжриӏэм а Умэйем, Мыбы бэлыхь тезылъхьари мы бэлыхьым хэзыдзари уэращ, я. Мытэмэму псот, и ӏуэхур екӏуэкӏт. Сыт къригъэкӏтэ? Мис а диным къыхуебджэри, и диныр ихъуэжри абы щхьа бэлыхьым хэхуауэращ жери. Езым къытрилъхьэжа. Мис ауэдэу акӏэ зэпсалъэхэри щхьэхуит къищӏыжауэ щыта. Мис абы щыгъуэ зыгуэрхэм жаӏат Абу Бэкр а Билал нэхъ хихыу абы къыщӏыӏэщӏигъэкӏар Билал и щӏыхуэ гуэр зэщэрэ Абу Бэкр телът, я зэхуаку зыгуэр дэлъти, аращ жызыӏа щыӏэ. Арщхьэкӏэ аратэкъым, ауэди хэлътэкъым, мис аятри къеха Абу Бэкр зыми и щӏыхуэ телътэкъым, жери, а ищӏар щӏищӏар Алыхьым папщӏэщ. Акӏэ Абу Бэкр а ищӏар щӏыхуэщӏар сыт? Мылъку бгъэдэлъти ара? Ауэдиз цӏыхум сэбэп зэрахуэхъуфар сыт хуэдэу? Мылъкукӏэ. Аращи, а мылъкур зыхэлъхьапхъэм хэлъхьэн жыхуиӏэр хэлъу щыта. Ин тубду ссэдэкъати фэниӏимма хи. Сэдэкъэр щыхэвгъэкӏым и дей нахуэу, наӏуэу, псоми къалъагъуу, цӏыхум къывдалъагъуу хэвгъэкӏмэ, ари хъарзынэщ, Аллахь Тэхьэлам, хъарзынэщ жиӏэ. Ауэ ин тухфуха уэ туӏтуха аль-фукъара фэхуэ хъейрун лэкум. Ауэ фущэхурэ щэхуу факъырэм ӏэщӏэфлъхьэу щытмэ, ар нэхъыфӏщ фэркӏэ. Уэ юкэффиру анкум мин сэйиӏатикум. Фи гуэныхьхэм щыщи къыфхуигъэгъунущ абы и хьэтыркӏэ. Ани псапэ къыфхуищӏэным и закъуэкъым, гуэныхьи игъэгъуну зыгуэрхэм фыкъригъэлынущ, жиӏэурэ. Аллаху бима та'малуна хъэбир. Аллахь Тэхьэлам ещӏэ фэ фщӏэри, щищӏэкӏэ къыфхуищӏэжынущ, жиӏэурэ зыгуэр къикӏыр. Аращи, мыбдежым дей сэдэкъэ хэбгъэкӏыу щытмэ, нахуэми, щэхуми псапэ къыдокӏуэ. Ауэ нэхъыфӏыр сыт мыбдежым дей? Щэхурэ. И лъабжьэр щэхурэ. Псапэ нэмэзым хуэдэщ ар. И лъабжьэр щэху. Щэхурэ. Унэм щыпщӏым нэхъыфӏщ. Ауэ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ а нэмэз дыдэрикӏи мэжджытым къэпхьмэ нэхъыфӏ щыхъу щыӏэ. Мыри ара? Сэдэкъэм и лъабжьэу къэпщтэнур щэхуу блэжьынра, ауэ мыщэхуу къыбдащӏэу блэжьмэ нэхъыфӏ щыхъу щыӏэ? Дапщэщ? Щапхъэ уахуэхъун щхьэкӏэ е Нэпсеифэ къыптемыуэн щхьэкӏэ. Ухуит? Абы щхьэ ауэдэ цӏэ къыптемыуэн щхьэ, ауэдэ цӏэ птемыӏуэкӏын щхьэкӏэ ептыну, ауэдэ неткӏэ ептыну ухуит зыгуэрым. Абы ещхьу къыхэща хьэдисхэм икӏи. Ари а нет пщӏы хъунухэм ящыщщ. Сэдэкъэм и лъабжьэр а щэхура, ауэ щэхум утезышын щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэмэ, утекӏ мэхъу. И жьауэм щӏигъэувэну жыхуиӏэ къэкӏуа хьэдисым къыхэщар ижьымкӏэ итар и сэмэгум имыщӏэу. Мис ар а фӏыгъуэ, абы фӏыгъуэ зэрыхэлъыр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ. Ауэ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ утекӏынкӏэ хъуну. Адэкӏэ аят, Лэн тэналул бирра хьэтта тунфикъу мимма тухьиббун. Мис а жыӏэдаӏуэ зыхужаӏэм, жыӏэдэӏуэныгъэ зыхужаӏэм а цӏэ лъагэм фылъэӏэсыну, фэ езым фӏыуэ флъагъур фи мылъкум хэвмыгъэкӏауэ, е фӏыуэ флъагъум щыщ фи мылъкум хэвмыгъэкӏауэ. Ауэ сыт хэвмыгъэкӏами, ар Алыхьым ещӏэ. Щищӏэкӏэ зэрыжытӏауэ, игъэкӏуэдынукъым, жиӏэурэ, яни а нэхъыфӏ дыдэу флъагъур е фӏыуэ флъагъум щыщ фхухэмыгъэкӏми, нэгъуэщӏ гуэр хэвгъэкӏми, ари кӏуэдынукъым, жиӏэурэ абы и псапэ къыдэкӏуэну. Ауэ модрейхэм ящыщ фыхъунукъым, а нэхъ хэӏэтыкӏахэм, нэхъыфӏхэм. Мис мы аятыр сэхьабэхэм щызэхахым, Къыпэджэжахэр, яни Къурӏэным еджэхэр, Къурӏэным едаӏуэу зэрыщытыр къигъэлъагъуэ абыхэм. Ар щызэхахым дэтхэнэ зыри зэплъыжахэр, нэхъыфӏу сыт сэ нэхъ слъагъур, нэхъ згъэнэхъапэу, нэхъ ипэ изгъэщыр сыт хуэдэ мылъку сиӏэр, жаӏэу зэупщӏыжхэр икӏи хагъэкӏахэр я мылъкум. Умар радиаллаху анху ауэдэу ищӏа, Умар и къуэ Абдулла ауэдэу ищӏа, нэгъуэщӏу хэт щыӏэр? Мы аятым теухуауэ хэт фигу къэкӏыжын нетӏэ Абу Бэкр жыфӏа? А? Ауэ псоми зыгуэр ящӏа абы, ауэ мис мы аятым теухуауэ нэхъ къыхэщыр Абу Тӏалхьэ жи. Ансархэм ящыщ. Абы жыг хадэ псы абдей къыщӏэжу, псы къыщӏэжу, псынэ дахэ къыщӏэжу, Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам абы дей ихьэрэ зыщигъэпсэхуу а псы, а псым щыщ зыӏуигъахуэу мис апхуэдэу щыта. Мис аятыр къыщехам щыгъуэ а Абу Тӏалхьэр Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и дей къакӏуэри, Я Расул Аллах, сэ модэ аят Къурӏэным иту зэхэсха, нэхъыфӏ дыдэу сэ си мылъкум щыщу сиӏэр Бейрухьа жиӏэ, а хадэ, а псы зэрыт хадэращи, мис ар сэдэкъэуэ хэзгъэкӏыну сыхуей. И псапэ Алыхьым къызитыжыну сыхуейщи, Я Расул Аллах, уэ нэхъ бощӏэ ар зыхэлъхьапхъэри, здэгъэкӏуапхъэри, ауэдэу дыгъэщӏ щыжиӏэм, къыщытхъуауэ щыта алейхи сэлату уэсселам. Бэхъ, бэхъ, е бэхъин, бэхъи, жиӏащ. Абы дыблэкӏа, ауэ бэхъ жиӏэм къикӏыр. А? Нтӏэ, игъэщӏагъуэмэ сыт жытӏэр дэ? Лӏо жыфӏэр фэ? Фэхэ жызыӏэр дыдэу телек. Ах, ах, жыфӏэу. А? Мис ар зыгуэр щигъэщӏагъуэм дей жаӏэ. Къыщытхъуа, мис абыкӏэ уехъулӏа, лъэбакъуэ тэмэм пча. Мыр бэгъуэнущ, мыбы хъерышхуэ къыдэкӏуэнущ. А жыпӏари зэхэсхащ, жиӏа, ар хэбгъэкӏыну, сэри уздыхуейм хьы къызэрызжепӏари зэхэсхащ, жиӏа. Адэкӏэ къыпытыр сыт? Къэхь мыдэ сэ зэрыхуейм хуэдэу сщӏын, жиӏа. Уи ӏыхьлыхэм етыж, жиӏа, уэ езым уи ӏыхьлы, уи благъэ уиӏэхэм хуэныкъуэ яхэту щытмэ, абыхэм ятеугуашэ, жиӏа, ӏыхьэу яхузэпыуди, абыхэм етыж щыжиӏэм, ауэдэу сщӏын, я Расул Аллах, жери, и благъэм, и ӏыхьлыхэм ятригуэшэжауэ щыта а хадэ дахэр. Иджысту дэнэ дей ар зыхуэзэр жыпӏэу щытмэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и мэжджытыр-тӏэ. Нэхъ ин, нэхъ бгъуэ ящӏурэ щӏиубыдат абы. Иджысту езы мэжджыт кӏуэцӏым хэтщ жыпӏэ хъуну ар. Езы мэжджыт кӏуэцӏым хэтщ а хадэм. Мис мыр дэнэ къыздикӏар? Зыгуэр бгъэдэлът, мылъку бгъэдэлът иӏэти ита. Ауэдиз фӏыгъуэ къехъулӏа, и ӏыхьлыхэри и благъэхэри игъэгуфӏа. И ӏыхьлы и благъэ нтӏэ цӏыхум и гъунэгъум де нэхъ къыщыщӏидзэн хуей щыӏэ. Ахэм уэ япэ дыдэ гулъытэ яхуумыщӏмэ хэт къахуэзыщӏыну? Хамэм къыхуищӏын хуейуэрэ, уэ япэ дыдэ уи дей къыщыщӏидзэн хуей ар. Къинэмыщӏауи абыхэм нэхъ къыбдащӏэ-тӏэ уиӏэри уимыӏэрикӏи. А? Уиӏэр къыбдэзыщӏэ цӏыхум нэхъ удэгуэшэн хуей. Щытмэ ар нэхъ къыпщогугъ зыгуэркӏэ. Зыгуэр къызитынущ. Йумыту щытмикӏи, и зэран нэхъ къокӏынкӏэри хъуну, икӏи къофыгъуэнкӏэри хъуну, икӏи нэгъуэщӏынкӏэри хъуну. Мис абы псоми укъелыну тӏэкӏу псапэм ущыгугъыу щытмэ, нэхъ жыжьэ уплъу щытмэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къакӏуэу къызэречэнджэщар плъагъурэ? Езым занщӏэу аятыр зэхэсхащ жиӏэу здыхуеймкӏэ имыхьу. Аращи, мис а нэхъыжьым, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым, цӏыху губзыгъэм укӏуэу ауэдэ ӏуэхухэмкӏэ псом хуэмыдэу ӏуэхушхуэу щытым и дей чэнджэщэгъу ахэр пщӏыныр, мис мыр и лъабжьэу. Мыдкӏэ Къурӏэным зрихьэлӏа аят зэрыжиӏар плъагъурэ ит. Къурӏэным еджэт ар, ауэ еджэ къудейуэ щытурат, къагурыӏуэт, къагурыӏуар адэкӏэ ягъэкӏуатэт. Мылъкур фӏыуэ плъагъу зэрыхъунур къыхощ мыбы. Къыхэщэ. Цӏыхум нэхъыфӏ дыдэу илъагъур хигъэкӏын жиӏэу щытмэ, къакӏуэрэ зэ мис мы мылъкур фӏыуэ солъагъури мыр хызогъэкӏ жиӏэмэ, ара а мылъку лъагъун жыхуиӏэр? Ауэ абы емыкӏу хэлъ, гуэныхь хэлъ. Езыр къапщтэмэ, абы емыкӏуи гуэныхьи хэлъ, емыкӏу гуэныхь ар щыхъур. Мис а лъагъуныгъэм псапэ уимыгъэщӏэжу, а лъагъуныгъэм гуэныхь къуигъэхьу абы щынэсым и дей. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам а хадэм ихьурэ зыщигъэпсэхут, абдей къыщӏэж псыми щефэт. Зэрыжиӏам сыт къикӏыр? Япэрауэ, ахэр апхуэдизу гъунэгъуу зэрыцӏыхухэти, зэныбжьэгъу зыхужаӏэм хуэдэу щытти, емыупщӏыххэу ихьэти ежьэжт. Ауэдэу гъунэгъуу щыбгъэдэтым дей уеупщӏын хуейкъым, жаӏэ. Уеблэмэ уеупщӏу щытмэ, фӏэфӏкъым ар. Хъуну, къащтэ, хъуну, сыщӏыхьэ, сыдыхьэ, жыпӏэмэ, мис ар мыдахэу ӏэдэбыншагъэм щыщу ябж. Къинэмыщӏауэ, мис ауэдэу тӏэкӏу, мис ауэдэ щӏыпӏэхэм зыщыбгъэпсэхуныр, Абы и лъабжьэ зэриӏэр, ар ягъэ зэрымыкӏынур. Къыхэщ абы, къыхощ. Мыкӏэ псы, псы нэхъ ӏэфӏ абдежым дэ итт. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр псыхэри зыхидзурэ, псы псори зыӏым, аращи, псы нэхъ къабзэ, псы нэхъ ӏэфӏ здэщыӏэм ар къэплъыхъуэну е ар къебгъэшэну, ара хьэмэ къыпхуашэну? Мис ауэдэу щытыныр абы и ягъэ зэрыхэмылъ. Аятхэр ара? Аятхэм псоми зэ укъеплъыжу щытмэ, а мылъку убгъэдэлъыну емыкӏуи гуэныхьи зыри хэлъ. Мылъку къудейр фӏыщ, е мылъку уимыӏэныр фӏыщ, е мылъку уиӏэныр ӏейщ, е мылъку уимыӏэныр ӏейщ жиӏэу ауэдэу пыухыкӏауэ зыри къакӏуэкъым. Атӏэ къызэрыкӏуэр а мылъку уиӏэр къызэрыбгъэсэбэпрэ, е уимыӏэми узэрыщытрэ, а мылъкум епщӏэрэ, е къуищӏэрэ, е узэрищӏрэ. Мис ара псори зэлъытэжар езы мылъку и закъуэ. Мылъкур Алыхьым къигъэщӏа зыгуэр игъэзэщӏэн хуейуэ зы къалэн гуэр. Ар ӏэмалу къэбгъэсэбэпын хуейуэрэ, адэкӏэ зыгуэрым ухуишэн хуейуэрэ, мис апхуэдэу къэбгъэсэбэпын хуейуэрэ, ауэ езыр къомыгъэсэбэпу уэ укъигъэсэбэпу щытмэ, мис ара мыдахэр. Аятхэр зэфӏэкӏа хьэдисхэмкӏэ дыкӏуэу щытмэ, блэкӏа мы хьэдисыр. Ибн Мэсӏуд, радиаллаху анху, къиӏуэтэжа Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи вассэлэм, жиӏащ, Уфыгъуэ щӏэхъунур ӏуэхугъуитӏщ, нэгъуэщӏ щыӏэкъым, жери. Уфыгъуэ щӏэхъунур. Зыр Алыхь Тэхьэлам мылъку зритауэ, а мылъкур хьэкъкӏэ, фӏыкӏэ къэзыгъэсэбэпра, мис абы уефыгъуэ хъунущ. Адрейр Алыхь Тэхьэлам. ӏущыгъэ, щӏэныгъэ зыбгъэдилъхьауэ, абыкӏэ цӏыхум я ӏуэхур зэхигъэкӏыу, абыкӏэ цӏыхухэр игъасэу абы яхэтращ жери. Уфыгъуэну ущыхуитыр аитӏуращ, ауэ фыгъуэну къикӏыр сытым дей? Нтӏэ, ухъуэпсэну жиӏэура? Урысым икӏи, урысхэри гугъу йохь а псалъэр щыжаӏэм и дей. Ауэ адыгэр нэхъ тыншу зэфӏэдогъэкӏ. Уехъуэпсэну жыдоӏэр икӏи, абыкӏэ зэфӏэдогъэкӏ. Ара, адыгэбзэ куу щӏыжаӏэр ара? А? Нтӏэ, мыбдей ара хьэрыпыбзэми. Ауэ хьэрыпым яӏэщ нэгъуэщӏ псалъэ. Ауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мыр къыщӏыхихар а фыгъуэным а псалъэр нэхъ къыхигъэщыну хуейт. Фыгъуэ хабзэт а цӏыхур, мокӏэ-мыкӏэ щӏэмыхъун ӏуэхукӏэ, дунеягъэ ӏуэхукӏэ. Аращи, ахэр зыри уасэ, абыхэм зыщӏыпӏи фынихьэсынукъым, мис мыращ жиӏэу къыхигъэщурэ, ауэ итӏани икӏи къикӏыр а жыхуэтӏара. Уфыгъуэу щытмэ, а узэфыгъуэм иӏэр Алыхьым къытрихыу уэ къуитыну хуейуэрэ? Ауэ абы хуей, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам, абы хуейм, атӏэ абы иӏэри къыхуэну уэрикӏи, уэри къуит мэхъу. Къуитыфыну Алыхь Тэхьэлам? Ауэ е мобы, е мыбы жиӏэу щыт. Ауэ мис а фыгъуэр щӏэфыгъуэр ара? Алыхь Тэхьэлам мобыи сэри къызитыфынукъым, аращи, е мобы иӏэн, е сэ сиӏэн жиӏэу мис апхуэдэу йогупсыс. Хуримыкъун и гугъэ. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр икӏи аитӏур зэпыщӏа. Мыдежым деж жиӏэр ущӏэфыгъуэ хъуну ӏуэхугъуитӏ. Зыр Алыхь Тэхьэлам Къурӏэныр зритам. А Къурӏэным жэщи махуи Йолэжь, и нэмэз ещӏ, абыкӏэ къоджэри, къикӏыр къыгуроӏуэри, ар гъащӏэм хепщэ. Адрейр мылъку зиӏэу жэщи махуи ар зыгъэкӏуэдыращ, фӏыкӏэ, хъеркӏэ. Мис а хьэдиситӏыр зэпыщӏа, тӏурикӏи зытеухуэжар а мылъкур хэбгъэкӏыныра, а мылъкур здэкӏуапхъэм бгъэкӏуэныра, ауэ ар хэбгъэкӏын щхьэкӏэ уиӏэн хуей. Ар бгъэдэлъын хуей, мис ара къулеягъэм фӏыгъуэу пылъ щӏыжиӏар. Нэхъыбэу цӏыхухэр зыр зым ехъуапсэми е ефыгъуэми зэхьэлӏар нэгъуэщӏ зыгуэр ди къыхэщахьэра. Ауэ мис абы дэри зедгъэсэнуи, нэгъуэщӏхэри ди бынхэри абы къыхуедджэу уехъуэпсэнумэ ехъуапсэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ. Уехъуэпсэнумэ ехъуапсэ е дэплъей, зи мылъкур тэмэму къэзылэжьауэ, зи мылъкур тэмэму къэзыгъэсэбэпым, зыгъэлэжьэфым. Мис ара уздэплъеину щыту, мис абы щӏэпӏыкӏын хуей. Нобэ цӏыхухэр зыр зым тепсэлъыхьмэ е зэхэтӏысхьауэ уэршэру щытмэ, сыт нэхъ къыхагъэщыр? Дунеягъэ ӏуэху нэхъ къыхагъэщыр, мыуэдэм уэдэ зиӏэщ, и машинэ теухуауэ е и унэ теухуауэ е мылъку бгъэдэлъ теухуауэ. Е мобы узыншагъэ бгъэдэлъ, жари абыкӏэ ефыгъуэну хуей, е и ӏэпкълъэпкъ, и ӏэпкълъэпкъым къару хэлъыр, жаӏэ. Е цӏыхугъэу абы иӏэр, сэ сщӏэрэ абы цӏыхуу къыкӏэлъыкӏуэр, нэгъуэщӏ, адрей, модрей, ахэр псорикӏи аракъым узэхъуэпсэни, узэхъуэпсэнури мис а хьэдисым къыщыкӏуарэ. Къурӏэн Алыхьым зыӏэщӏилъхьауэ. Ауэ Къурӏэныр ауэ сытмикӏи ӏэщӏэлъуракъым абы. А Къурӏэным къоджэ, къикӏыр къыгуроӏуэри икӏи абы иропсэу. Къоджэ Къурӏэным, Акъиму ссала жери ирохьэлӏэри, къыгуроӏуэ къикӏыр, нэмэз щӏын хуейщ. Акӏэ мэкӏуатэри, Уа ату ззэка, лӏо къикӏыр, сэджыт мылъкум хэгъэкӏын хуейщ жери, и мылъкум сэджыт хегъэкӏ. Акӏэ, Уабилуалидейни ихьсана жери къокӏуэ. Сыт абы къикӏыр? Адэ-анэм дахэу уахущытын жерикӏи, абы ирохьэлӏэр аргуэру адэ-анэм теухуауэ мис а гупсысэр къыхех. ӏыхьлыгъэ благъагъэм теухуауэ ирохьэлӏэри, ари къыгуроӏуэри аргуэру ар зыхелъхьэ. Мис апхуэдэу абы иропсэу. Акӏэ нэмэз ищӏми нэмэзым трелъхьэ, жэщми махуэмикӏи. Къурӏэн зэзыгъащӏэхэм Мис ахэм теухуауэ нэхъ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм ар. Къурӏэныр къыпхуэнэну мыкӏуэду уи гум илъ нэхъ илъыну ухуейуэ щытмэ, нэмэзым телъхьэ жаӏэ. Ар имаму щытми ущымытми. А нэмэзым нэхъыбэрэ укъеджэхукӏэ нэхъ иреубыдэ. Къурӏэныр-тӏэ и зэгъэщӏэкӏэ тӏу мэхъу. Зыр уи гумкӏэ зэбгъэщӏэн, адрейр сыткӏэ зэрызэбгъэщӏэнур? Уи бзэгумкӏэ жаӏэ. Уи бзэгумкӏэ зэбгъэщӏэн. Лӏо абы къикӏыр. Гукӏэ зэбгъэщӏэнур гурыӏуэгъуэ, ар уоджри зыбогъащӏэ. Ауэ ар мэкӏуэдыж псынщӏэ ӏейуэ. Мыкӏуэдыжыр бзэгукӏэ зэбгъэщӏаращ жаӏэ. Абы къикӏыр куэдрэ жыпӏэм, жыпӏэм, жыпӏэурэ уи бзэгур йосэ абы икӏи къыпхуонэ. Мес псалъэм и хьэтыркӏэ Фатихьэ сурэр. Сыт цӏыхум псынщӏэу къыщӏеджэф? Дапщэщи къэгъэуши иӏэр псынщӏэу Фатихьэ къеджэ жыпӏэу щытмэ, занщӏэу къеджэфыну ар. Щӏеджэфыр ар гукӏэ зэрызригъэщӏараӏым, атӏэ бзэгукӏэ зэрызригъэщӏара. Аращи, а бзэгур нэхъыбэрэ абы ирилажьэу щытмэ, нэхъ къыхуэнэну Къурӏэныр. Икӏи нэхъ и бзэгури абы нэхъ хуэкъута мэхъу-тӏэ, нэхъыбэрэ къеджэхукӏэ. Абдей дыкъыщытеувыӏэн дэ иджыри зы хьэдис закъуэ къонэжри, ар ди дерс къакӏуэм къыхуэдгъэнэн, ноби зэхэтха и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Ва саллаллаху ва саллам аля набийна Мухьэммэд, вальхьэмдулиллахи раббил аламин.